Pin, macam mana bisa truk kita tertiup angin kencang sampai ke atas puncak gunung ni? Aku juga tak tahu, Pin. Tiba-tiba saja angin tadi lewat, guys. Dan meniup truk Upin, guys. Dan akhirnya kami terdampar di puncak gunung tertinggi ini. Betul kan itu, Ipin? Betul, teman-teman. Bantu Ipin untuk turun ke sini ya, guys. Turun dari sini gimana caranya, Pin? Aku juga tidak tahu. Kita harus cari ide, Pin. Wah, ya juga teman-teman. Aduh, tinggi banget lagi. Upin dan Ipin takut, guys. Pin, ayo cepat carikan idenya. Iya, macam mana? Aku juga tak tahu lah. Cari ide macam mana? Kau coba naik saja truknya. Oh iya. Tuh, guys. Kalian tengok, guys. Tinggi banget kan? Tuh. Wow, Pin. Terus, Pin. Coba jalan, Pin. Kami sedang berusaha untuk berjalan, guys. Tuh. Masih belum bisa, teman-teman. Kita harus berusaha sekuat mungkin. Tekan pedal gasnya, Pin. Oke. Kalau nggak bisa maju, ya mundur saja. Wah, bisa mundur. Wah, Upin, Ipin. Aku pipis di celana, Pin. Wah, Upin, hati-hati. Wah, truk kita lepas kendali, teman-teman. Tidak mungkin. Wih. Waduh. Wah, kita berputar-putar, berpusing-pusing, Pin. Wah, tidak mungkin. Wah. Waduh. Untung truk Upin aman, guys. Ya ampun. Ada-ada saja. Semoga saja tidak ada lagi angin itu, guys. Tuh, guys. Tengok. Truknya banyak banget di sini. Pum, permisi. Oh, jalannya jadi macet, guys. Padahal kita baru mau pamer truk ini ya, teman-teman. Tuh, guys. Permisi, Upin mau lewat. Aman, Pin. Wah. Pipin. Oke. Kita melaju dengan sangat cepat, guys. Boom. Wow. Terus. Wow. Ya ampun. Kita terus berjalan, guys. Wah, sepertinya ada razia di depan sana. Mundur, Pin. Sebentar, kita mundur dulu. Ayo, Upin, berhenti. Tidak boleh jadi mundur di daerah sini. Oh ya, Pak, maafkan Upin, Pak. Kita putar, guys. Baik, minggir. Upin mau lewat loh. Terus. Lihat bawah. Berhasil lihat bawah, guys. Wah, Indomaret. Mau mampir? Enggak lah. Aku nggak punya duit, Pin. Oh iya juga ya. Ya sudah, kalau begitu kita putar saja. Putar. Tengok ini, teman-teman. 1, 2, 3. Wuhuu. Keluar, Pin. Oke. Keluar, Pin, cepet, Pin. Ya. Lari, Pin. Lari, Pin, sini, Pin. Wah, ada truk pasir loreng-loreng. Pinjam dulu lah. Mana Pin tadi, guys? Pin hilang, guys. Ada Pin. Boom.
Eh, waduh kenapa mobilnya guys? Ya ampun, harus turun nih. Ya elah malah terguling. Waduh, ada bus lucu banget ini. Bisa nggak dinaikin? Bisa guys. Bus tua. Wih, di. Minggir. Upin bawa bus jalan guys. Upin berisik. Oh iya. Kena ke kantor papa soalnya guys. Masuk. Turun. Ini apa guys? Ada menara di sini. Oh, seperti kapal. Bisa masuk nggak sih? Oh, nggak bisa guys. Kok ada di sini ya? Coba Upin naik dulu tangganya guys. Bisa naik tangga nih. Terus naik ke atas lagi. Wow, tinggi banget menaranya. Kita naik ya guys. Kita naik terus berusaha untuk naik ke atas guys. Upin, itu menara rahasia, tidak boleh naik ke sana. Lah Upin nggak tahu, mau coba naik doang. Tuh kan bisa naik guys. Wih, keren. Upin sembunyi di sini aja ya. Nggak bisa tuh. Turun. Wah. Upin mau masuk ke kantor sana. Garasi jangan ditutup. Garasi jangan tutup. Tunggu guys. Oke. Aduh. Garasinya ditutup guys. Halo Pak. Upin, ngapain masuk sini? Sebentar saja. Mau minjem mobil. Itu dia. Mobil kuning. Polisi kuning. Wih, keren guys. Wih, tong. Wow. Keren banget guys mobilnya, mobil patroli baru. Waduh, nyangkut guys.